Yagulo risa riwi borom rina bagwi ang koinai. Tabuk teibo ang koinai chini 24 Ramchandranagar ni chini borom gwnang MLA sir no haino hai khum tei risa rok yapharwi borom rina bagwi ang chini volunteers bukhuk songno koinai. Tabuk khobwi chini borom gwnang MLA no hamjakmani mari phunuknani twi. Aboni logino chini o Ratanpur amchaini chini naithok naithok athukri rok chini dophani mwsamungno mwsawi chini borom gwnang minister tei chini borom gwnang MLA no chwng phwrwngnani bagwi lamsokjak. Aboni bagwi ang chini bukhuk songno ready tongna bagwi koinai. Bukhuk songno ang koinai tei logi o bo kaisa bench twi bagwi. Bidhan Sabha, Tripura ni sorkar o dui jon ni Khowai jela ni. Oroni bidayok, oroni bidayok, oroni nini BAC ni chairman, Poddobil block ni, Tulasikhar block ni chairman, sabo IPFT ni dokholo. Montri tongo, MLA tongo, BAC chairman tongo. Tabuk nini samungo sabo bada khai tong? Bada khainai to tongnang kokya, khomota ni yago. Khomota ni yago hwnkhai. Ei khomota ni proyog khaiwi tabuk ei somosto bonchito borok rokno sara Khowai ni bono bini ukolok bachanani, bono chubachu khainani, abo ei Tripura ni sorkar, rajya sorkar, BJP, IPFT sorkar ni mul dayitto. Ei dayitto ni sujog tei bisi o Khowai o probab gomong nai, apply ma wngnai. Karjokor ma khainai, jehetu block rok nong yago. Aswk bosor jabo block o thango. 20 dopha, 25 dopha dabi twlangwi block deputation party laio. Tao to deputation tang kok yable. Protiti village committee. Aro kamini kok bole. Protiti block o target PFDC rang kamini kok bole. Tasara bo ei Ramchandranagar Bidhan Sabha Kendro ni MLA, bini MLA ni fund bo tongo. Tabukno SDM Khowai ni thani o 21 lakh rang deposit khai rijak kha, bidayok elaka tohobil ni samung khai ridi. Rang sobojak. Kwtang kam cheng maya khudoba, kam ma chengnai dakti dakti khaiwi, o rangno kaham khe sodbohor ma khainai. Jehetu block chini yago, block ni somosto karjokrom, bini agriculture ni karjokrom, fishery ni karjokrom, forest ni karjokrom, horticulture ni karjokrom, je somosto committee tongmani nini under o no bole, bo block officer. Kom somoyono, kom boyosno tini kaisa Tripura hasteni chwng tabok not only register, chwng recognize party mankha. Ektani karon, chini Tiprasarok dirgo bosor chwng bwrwi thokejakmani, bwrwi phemlokjakmani, bwrwi tola ma tongmani, chwng kesebo ma tongmani. Kungthai ba tribal rokno unnoti khlai tongo, ADC no unnoti khlai tongo. Belai montri kaham, mukhyamantri kaham, Boni bank balance kwrwi, boni gari kwrwi. Bo belai samung kaham khai tong hwnwi bo sunam wngwi tong Delhi rogo, Mumbai rogo, Bengaluru rogo. Chwngno borok proshno khlaio. Sobse Bharatborsho ro mukhyamantri kaham khlai Manik Sarkar. Obo hai bumung tongmani bo. Chwng kok sanani subida kwrwi. Kintu chwng nukha. Rajnagaro chini aroni kormirok bai kok salainani bagwi ma thangkha. Aboni yagulo o jaga bo kisa swk manjagwi thangani hwnwi phaimani se. Chini ayango tei kaisa tongo bibriti program, CPM yakarwi kwbangma bororok IPFT o phaibainai. A program o jesa khe phano manjagwi nani nangmani bagwi ang o jaga khub bisi tongma lang glak. Chini okrarok teibo kok sanai oro tongo, teibo kok sanai tong phano ang kisisa nongthani o jemansak short sharing khlai.